Y primero que todo, quiero dar gracias por nuestra historia, por cada paso que hemos dado y que nos han traído hasta aquí. Darte las gracias por aparecer en mi vida, por llegar y dar vuelta a lo establecido, por llenar mis silencios, iluminar mis cuartos vacíos y cerrados, por llenarme de flores y desatar algunos nudos que la vida dejó por ahí, por reírte de mis ojos chinitos y mi franqueza cuando voy en mi primera copa. Me enseñaste a creer que es posible, tal como dice mi papi, de que yo conquiste el mundo. Me hiciste aumentar mi fe y confiar que Dios siempre es fiel con nosotras. ¿Y cómo no agradecer si eres quien me impulsa y me hace mejor, quien me permite amar y se deja amar? Solo pido disculpas por haber llegado tan tarde, pero finalmente creo que fue el momento perfecto. Hoy aquí prometo acompañarte siempre al estadio, tomar tu mano en la calle, en las películas de terror y en los momentos difíciles. Prometo ver cada película de dibujos animados que estrenen y celebrar siempre con un asado o una buena cerveza bien fría o disfrutando de una buena copa de vino. Pero lo más importante, y frente a mis padres y los tuyos, prometerte que, ante todo, siempre estaré a tu lado. Te amaré y te protegeré. Te respetaré y cuidaré cada día de nuestro amor. Prometo ser siempre la mejor madre y guardiana de nuestros hijos. Lucharé cada día por ser tu mejor compañera y cada día mirar de cerca tus ojos para verte bien y poder reflejarme en ellos. Te amo, mi Amanda. Durante estos 11 años hemos aprendido la una de la otra, caminando juntas en senderos fáciles, pero también difíciles, cumpliendo nuestros más hermosos proyectos, sueños y vivencias junto a nuestros hijos, Fabián y Ana Karina. Digo nuestros porque te has ganado el respeto y el amor incondicional de ambos hacia ti. Aceptaste un pack completo en tu vida, como una marca. Estoy segura que mi propósito aquí en la Tierra es ser mejor junto a ti, amarte, protegerte y por sobre todo tomarte de la mano para seguir caminando y apoyándonos en cada locura. Prometer no es una de mis palabras favoritas, y tú lo sabes, pero también sabes que las acciones hablan más que las palabras. Mi Lori, mi Lorena Andrea, eres mi cable a tierra, mi descontrol, mi tranquilidad, mi complemento perfecto. No necesito que cambies nada de ti, ya que toda tú fue la que me enamoró. Hoy quiero mirarte a los ojos y delante de nuestra familia y de nuestros amigos decirte libremente que eres mi amor del bueno. Te amo, Lorena. De tormenta cuando el mar está agitado y encontrar en una mirada, una sonrisa, un abrazo dulce o esa tierra que habíamos perdido de vista. Yeah.
deep in your eyes. I touch on you more and more every time. When you leave, I'm begging you not to go. Call your name 2-3 times in a row. Such a funny thing for me to try to explain. How I'm feeling and my pride is the one to blame. Cause I know I don't understand just how your love can do it, no one else can. Got me looking so crazy right now. Your touch got me looking so crazy right now. Got me hoping you pays me right now. Your kiss got me hoping you save me right now. Looking so crazy, your love's got me looking so crazy, your love. Mentira, seguimos. Ten ton of fatness, give me some of that. Thinks with the badness, look how she at. Shape like a death, but I not just that. It's a good piece of mental sand that they cap. Hot piece of game, I'm in love how you chat. Watching every step of the paper, the way you got. Staying in my brain, memory not detached. Mainly my aim is to give you this love. If not, dig the way you move. Let me acknowledge the way you do.